Иштта АллахӀан хьакъ къуьйсу цара кхидӀа. Муха къуьйсу? Хьукме тӀехь. Демократи дӀахӀиттайо, къаьркъа магадо, зина дича, и магадо, тӀаккха де АллахӀан таӀзирца ца до, хӀума лачкъийча, масала, таӀзир хуьйцу чу вуллу я гӀуда тӀе, амма куьг ца доккху. АллахӀан хьукмаш хуьйцу цара. Ткъа АллахӀан цхьа хьукм хийцар, иза дин чуьра аравалар ду. АллахӀан цхьа хьукм хийцар, иза дин чуьра аравалар ду. Масала, цара боху, масала, хӀума лачкъийча куьг доккхур дац вай. КхидӀа долу хьукм церан шадерриге шарӀица далахь а, и хӀума лачкъийча куьг даккхар долу хьукм цара хийцаний, АллахӀа даийтина долу. «السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما», ма боху Дала. ХӀума лачкъийна волу стаг, хӀума лачкъийна йолу зуда а, церан куьг даккхийла ма боху Дала. Амма и АллахӀ Дала даийтина долу хьукм хийцина цо, кхидӀа долу хьукм шадерриге шарӀица далахь, цу наха динан керстанал ду, дин чуьра ара а бовлуш. ХӀунда? Цхьа хӀума хийцар, шадерриге хийцар цхьаъ долу дела АллахӀан гергахь. Цу кепара цхьана пайхамарах ца тешар, массо а пайхамарах ца тешар цхьатера ду. Масала, муьлхха Дала ваийтина волу пайхамарх, цуьнах со ца теша олехь, хуьлийла иза Дауд, хуьлийла иза Сулайман, хуьлийла иза я Муса, хуьлийла иза я ХӀарун, Ӏалайхимуссалату вассалам. Муьлхха АллахӀ Дала ваийтина волу пайхамар, эцунах со ца теша олехь, кхидӀа болчарах со теша, хьо массарах ца теша волуш санна хьо керста хуьлуш ву. ХӀунда вай бакъо яц хӀокхунах теший, хӀокхунах ца теший бохуш Дала даийтина долу хӀума, я Дала ваийтина волу пайхамар, уьш къесто. Ша берриге беза безаш бу, массарах теша везаш ву. Эцу кепара хьукмаш шадерриге тӀелаца дезаш ду. ХӀара къобалдой, хӀара ца дой, хӀара дезий, ца дезий. Иза ийман диллина болу нехан хӀума дац. Цундела Дала ма-аллара: «أتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض». Цхьадолу жайна къобалдеш, важа жайна дӀатотту аша, боху Дала. Иштта тӀелоцуш дац дин, боху Дала. Дин ша бохучу кепара тӀелоцуш ду. Цундела Дала муха боху: «ادخلوا في السلم كافة». Шу ислам дин чу догӀийла дуьззина. Аьлча шайн луучу кепара аххалла а ца догӀуш, эхалла ах а ца догӀуш, я 99 дакъа а ца догӀуш, шу дин чу догӀийла 100% дуьззина. ТӀаккха бен ша къобалдеш дац, боху Дала.